Ибн Сиринас дуьйцу, Ӏилма Ӏамош хилла болуш болчу нахана чӀогӀа вевзаш воккха имам ву хӀара. «حيرت رجلا», шегара цхьа ледарло а яьлла, ша цхьана стаге цуьнгара даьлла хилла долуш долу къа царна цуьнан Ӏоттар йинера ша, бах цо. Ша цуьнга муха элира бах, «يا مفلس», аьлла, хӀай даьхни доцуш верг аьлла, къен стаг вара иза. Цуьнга иштта и аьллачу хенахь цо бах: «فأفلست بعد 40 سنة», дуккха даьхни долуш стаг хилла иза, 40 шо даьллачу хенахь, шен мел долуш долу даьхни шегара дӀадаьлла, къевелла дӀахӀоьттира ша бах. «من رمى أخاه بذنب قد تاب منه». Хьасанул Басрис боху, Дала къинхетам бойла цунах, тоба а дина, цо Ӏаддитина хилла долуш долу къа, оцуьнан царна цуьнан Ӏоттар еш, и тӀех а тоьхна, цуьнан цатам бинарг мила валахь, оцу хьадисангахь ма-аллара: «لم يمت حتى يبتليه الله به». АллахӀ Дала оцу къа царна иза еллалц, и стаг, и къа цуьнга дайтталц дӀакхалхор ма вац иза аьлла-кх, ма вац иза аьлла-кх. Цундела хила тарло шуна нагахь санна хьо нехан адамех хьо кхардахь, АллахӀ Дала иштта доьзалхо вала тарло хьуна. Варийлахьний, Ӏалашволахьний, бусалба ваша. Варийлахьний, хьайгахула и осал хӀума хьайгара кхечахьа ма далийталахьний иза. Цхьа доцца дийца а дийцина чекхдоккхур ду вай. Цхьа къонах, цхьа стаг дуьйцу. Ша зуда яьлла стаг вара ша, чӀогӀа нахах кхардар, нах атта хетар, нах ца везаш къамелаш дар, иза цхьа стаг хьийзавар, и хӀума чӀогӀа долуш вара ша бах. Вай хуьлу-кх цхьаболу нах, цхьа стаг хьалоций, стаг хьийзош. Шен чохь Ӏа ца вуьтуш. Иштта стаг хилла кхара, воьдуш, вогӀуш, хуу дой цуьнан, цхьа цатам бой цунах, воьлу хӀума доккхуш. И накъост хьалха дозалла деш оцуьнан царна. Цхьана дийнахь ша хӀоьттина Ӏаш вара шен накъосташца царна цхьана пхьоьханехь, боху цо. ХӀоьттина Ӏаш волуш, бӀаьрса доцуш хилла волуш цхьа стаг вара боху иштта. Хьийза а хьуьйши каравелла цхьана, хьийза а хьуьйши каравелла цхьана хӀуманна царна вогӀуш. ТӀаккха шаьш гуш дацара боху цунна, ша кӀел ког тесна лаьттах туьйхира боху иза. Ша и лаьттах тоьхча шен доьзалхочух яра шен зуда. ХӀинца тӀаккха бохуш, доьзалхо ларвеш Ӏаш волуш, ша и лаьттах тоьхна оцу бӀаьрса доцуш хилла волчу стагех дийлира шаьш, кхаьрдира шаьш, цунах сакъерира шаьш, иза велха а воьлхуш, и бӀаьрса доцуш хилла волчу стаг дӀавахара боху кхидӀа. ХӀокху лаьттах тоьхна кӀел ког тесна. Цул тӀаьхьа шега телефон туьйхира, иштта хьан зуда больнице дӀайига, тӀевола аьлла. ТӀевахара ша, тӀеваханчу хенахь, жима хан яьлча доьзалхо вина, чувола аьлла, лоьро чукхайкхира ша, ша чукхайкхинчу хенахь, аса лоьро элира шега: «Хьан доьзалхо вина хьуна, иштта кӀант вина хьуна, делахь а хьуна цхьа ирча кхаъ бу шен», аьлла. «ХӀун бу?» аьлча, «БӀаьрса доцуш ву хьан кӀант», аьлла. Ай, бусалба вежарий, вай Ӏалашдала дезаш боху бу шуна иза. Ма кхардалаш цхьаннех а. Кхаьрдаш хила болуш болчу нахе хьайна цхьа хӀума яийтинехь, АллахӀ Делах кхера. ХӀара АллахӀ Делан оьгӀазло ю, суна хӀоттӀа ма яийталахь тайпа хӀума. Со реза вац цо балхана алалахьний, хьайгара кхин цхьана а метте ма яийталахьний. Нагахь санна вай и бакъонаш лар ца яхь, вай декъа хир ду шуна, и тайпа белхаш вайна юкъара дӀабовла безаш бу шуна. Муъмин стаг цкъа а хир вац шуна, шен бусалба вешин а, йишин а сакхталла юьйцуш, и муъмин стаг вац шуна. Баккъала а АллахӀ Дела везаш хила волуш волу стаг, баккъала а АллахӀ Делан дин дезаш хила волуш волу стаг даиманна а бусалба нахана юккъехь вон хӀума ма далахьара, царна юкъахь ирча хӀума ма далахьара, царна юкъахь ирча хӀума ма даржахьара бохуш, даиманна сагатдеш хир ву шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшех дезар, вовшех дашар, шех кхерар лойла вайна.